ke-18 Karang Taruna Selo Brojo. Kipas right stud ya, kiprah pemuda Selo Brojo dari Karang Taruna Selo Brojo ya. Lalu ucapkan selamat datang untuk peserta 44 ya. Dibuka kembali untuk penampilan kepada peserta berikutnya, okay. Dengan berat hati mohon maaf karena kita bagi waktu hanya satu kali untuk pertunjukan atau satu lagu untuk ditampilkan. Mohon dicari lagu atau atraksi inti ya, atraksi inti untuk ditampilkan. Jadi atraksi yang terbaik untuk pagi hari ini tampilkan dengan penampilan yang eksotik untuk kita lihat bersama-sama ya. Untuk peserta agak maju sedikit ya. Revolution.